Mae 997 bellach wedi marw yng Nghymru ers dechrau'r pandemig Covid-19. Petra 'c'hellan ober pa eo bet sellet ganin deus an holl draoù dedennus a oa war Netflix? Mae Ysgrifennydd Iechyd Lloegr wedi lansio treial ap A-wechoù on arru skuizh gant ar re a vez o redek maratonioù war o fondalezoù pe gant ar stered-se a vez o reiñ alioù dister deomp azalek o zier chikacheur. Dre chañs, mar gellan lâr, a-benn finañ en tu all d'ar mor e-lec'h emaon n'eo ket ken strizh hag e Bro-Frañs. Amañ n'eus ket ezhomm duiñ testeni ebet evit gellout mont maez eus an ti. N'eus archer ebet o c'hedal prest da bakañ ac'hanoc'h. Setu na rit ket se 'ba du-se met me bepred on da brofitañ eus ar jeu-mañ evit mont da welet petra zo nevez e Kerdiz. Hello John, ti'n iawn? Hi Pascal, yeah. Sut mae'r lockdown yn mynd? Wel, mae'n iawn, ti'n bod. Just braidd yn boring. Gweld neb. Be ti'n neud? Mynd allan seiclo bob diwrnod. Um, darllen, gwylio ffilmiau falle. Trio cael allan o'r uh, seiclo mor cyn gymaint o bosib. Chwarae music, tipyn bach? Fi heb di bod yn chwarae music, gwbl really. Na, na. Gwrando ar y radio. Oce, okay, ti'n iawn anyway? Ydw. Oce, okay, cymra ofal. Oce. Okay. Tara boi. Diolch. E penn-kentañ ar c'henfinañ e oa didud-kaer kêr Kerdiz. Pep hini a chome skoachet e-barzh. Sioul abominapl e oa ar straedoù ha glan e oa an aer. Al laboused 'veze klevet o ragach hag ar bleunioù o c'hwezh te. Bro-Gembre ha Kerdiz dreist-holl a zo gwall dapet gant al loustaj milliget-se. Ar stadium rugbi a zo bremañ ur pezh-mell ospital. Ar stadium mell-droad ur greizenn da destiñ an dud. Hag ur vagazenn war porzh-mor zo bet lakaet e morg. Kement a dud zo bet falc'het gant an Ankoù. En o zouez, ur mor a glañvdiourezed ha klañvdiourien teñval o c'horren. Gast, peadra da lakaat ar Vrexiterien da brederiañ. Iskis eo gwelout an holl vugale kenstrafuilhet gant ar jeu-mañ. Met eus an tu all int a oar diskouez kement a esper gant o gwaregoù ar glav ken kaer.